Popin Media. Namadali A Musibonifas 01 Namadali 01 Muonge Angu 618 Magambe 700 Chisabu Muonge Angu 700 Namadali 10 Bandi 0 Samuel 0 Namadali Ba Namadali 06 Magambe 700 Muonge Angu 38 Musibonifas Bandi 02 Wanyanga Muonge Angu 15 Namadali 19 Musi 00 Magambe 700 Chisaba Muonge Angu 64 Musibonifas 02 Namadali 16 Magambe 700 Chibia Muonge Angu 202 Namadali 20 Magambe 701 Boniface Bandi 02 Kayumba West Namadali 65 Muonge Angu 17 Bandi Boniface 1 Kayumba Saint Magambe 702 Bandi Boniface 0 Namadali 60 Muonge Angu 281 Kayumba North Muonge Angu 65 Namadali 15 Bandi 0 Samuel 01 Ntengeru 2 Muonge Angu 37 Namadali 18 Bandi 1 Samuel 0 Jambo Muonge Angu 150 Namadali 30 Bandi 10 Samuel 0 Nakalio Namadali 27 Muonge Angu 24 Boniface 01 Samuel 0 Tete Namadali 34 Muonge Angu 4 Bandi 1 Samuel 0 Ndeva Namadali 29 Muonge Angu 41 Bandi 0 Samuel 0 Kamunye Muonge Angu 12 Musi 1 Namadali 8 Samuel 0 Sanjabi Namadali 8 Muonge Angu 6 Bandi 0 Magambe Samuel 0 Akowengo Namadali 52 Musisi Boniface 60 Muonge Angu 11 na Magambe Samuel 0 Asoni Bakwa Asoni Bakwa Namadali 13 abasigalira agenti balabiseni Dala fome yokubiri nga Muonge Angu ayinankaaga ne ba agenti bali bakolaki awala balina 00 mukuli abasibo ne banyama kakati muzikirize nga mpozi obuyinza bwange nga district registrar oba returning officer w'ekifo kino oluvannyuma lw'okutezula nti ebintu ebiri bikontana ntegereke Yes. Gira. Sebo weshima sese kwa kwa kaswena ye polling station and the yone bakenge na maso ya mo na fyo kukana na matukusa hatu isikani nje ebera nzadi baleshe ko yefune kandi tuwa tayira muchi bolu galolera bitayire bibiri nyafune boli ichi enesuri amakozi wangoye komisho kadwera asini ya amakozi wangoye komisho echo kutini sura chakora uchitegere kandi muzigeze kubera faya mu kintu cyo
results of this morning session. Okubanga nange kikusikikola chairman NRM Samukawutanga ayekikufa kyali, but we go by what is documented. Council youth. I have the figures, but each candidate has his own. So we get to be fair in this issue. Allow me to answer these results. As I put them aside,